तंफा मचागी वखलदा अहिंगदु तुमथबा याद्रे अयुक अदुंगदा होगतुना तौगदबा थबक खरा लोइसिलबा मतुंग मचा होगलकपा ngaiduna leiri मचागी का अदुगी थोंगदु हांगलकप्रा हाइदुना अमुक अमुक से सेप्थदुना येंगली करिनो अइगी इचासिना हंदक तौरकलिबा मयाम असिबो इचा चाउरकलगा नुंगाइना लेगद्रा हाइरगा पुकनिंगसे लेताफम खंगद्रे मसिरा इचा नुपा पोकलुबगी नुंगाइबा हाइबदो अंगाउबिगुम मथंता सोफा अदुदा फमथदुना वहाई कया हाइजदुना लेरी ngaihaki matung macha nupa so haugalakuna brush tawba loiraduna mamagi manakta lai aduga tapna ima cha thabo aigi so amta lobiro macha na hairi baduda wahai ama phobo khumlamdana chakhum tamna lakduna cha cup ama haiduna macha gi manakta amuk lakduna cha do piraga manakta tapna famthaduna macha da yengduna tapna hairi ibungo ngasidi ima wa khara haige nang ngarang tawrikliba do ima khara nungaite ko hoi ima saude to nupa machani adubu nang gyan khitang di taw ko yum masida nama ayema lehori haibese kaukthokduna nang na thengna halakpa do madu tawgono ima lepham chapam khangden he hoi ima nang na thika tawge haibado ima yarage tawro adubu miga nungaina dabati leina hanba phatte hoi ma aisu ngarang tangni ga toido adum taw lebe mong daga hai adoi ma lag ahum putho hai ahan begidi adu hana putho ko hai aduna imana khara biu hoi bige asi hairam laga haugatuna magi kada changki aduga makhuta paisa khara pairaga amuk laktuna paisa sing adu pi aduga tabna amuk makhata rai ibunga mai pakpa oiro ko mi ga khana chaina ba amadi thika tawbugi haunabi thabang unabado madu tawgono nai haita basunate ima wa makhata ningde ko hoima aisu khangeba adudi ima ai paisa sem da piru ki helin roida asi haiduna mata hoida chatkhre matam nadi sum hauki bana thabum khara haukre mani amadi sofia su luhongba haibado loikhre amadi pakhang leisa ani dusu nungshinarakpa kuirabana thamoi masak loina khangnare nungthilgi matamni pakhang leisa ani du ngasi so amu garden amada unari ningthi lembina darobat ai ngasi di yumda halaroi noida oina punna chalase nang nabu yaradi yaini agidi adudi ngasi chalase ko hoi ado nangbu ekhoi khuldabu leiba hina gadra noi bhaga yam khenai ningthi lembi makhut aduna robert ta nungsina set launa thai aduga tapna taning de da robert asokuina nungsinaraga leiba haina ga dra kaina ho nungshiba nungsina badane mafam matam kem khena ba leite ko ta gidodi aibu pamlak taba mansile robert noglaga masak siga inung yang nungsingai nangondagi hena nungsiba kanasu leijadi ho nungsibi lao chalase nayum masengmada aduna farada chalase asumna ngasidi ningthi lembi yumnak sagai ole asumna tha manga leiraba matungda hongam jadre chak pu thonggadra yumgi thabak pu tawgadra minai ga manakre aise ngai haktang po thawa phawa phangdre minai da minai senglabane kari lamno ising phawa phajana phangdaba lam asibo wakhre da tawrise kari nungi lawai da yum panjabano haibado tawre mangol adu da wai sina isau tawri mana ngasai dagi tawriba isau adu
imungda leiriba nupi anidu tadaba nate adubu khanaradi lekai kumhai oirani aduna lona wari sanari laijana inama asibu yumda thabak amta taroktra khangde kaim hek haite haiba aduga lawai ga su haija sari lawai ni khangna kari gi laino khangde Sofiana aduni aikhoidi onthokna nungai khre lawai sina hena nungai moi a imphal na kari bu henjaradana nu punuk janingi tauge na tawhalini aina sigi wase tokro nangbu imphal gi hero duka pau phaunari bo hoinama phaunari ado aikhoi nama dombisa aikhoi aiga classmate oire hai lekai supule hai o ado noita yaise nupi asina haiba loina ilini nangbo soidana puduna chatkiba tare haibasu yade pabasu karimta hek haide udra khangdeba mamang nupi atombisina tawribase khangde dainama lao isau langlaga thongba jakse hawba honade aduna ibani thonghorase asumna numidangi chak ising toknaraduna magi kada changnarai laishabi oiribi mahakti pamuba maga phone da wari kanna tawri yai kaigino handa phone gamta tawtrisiba thabak yam chinbra hoi handak se thabak khar chinba adugine nangbu chak charaba chare yai di charaba aise sare adolaija imana mama puro haibada lori nang aikhoida lakpa yadriba kai khalige yare na aide inama ani su lae baba gi seba tawnuba su laire ibung ani su aibu luhongbiba ngamlani aduna yare yai adudi hodi tholo ai laage laija pakhatna kaino yai adudi yaro he nangbu ngawraba thenga kansida yai farel noglaga aina fagi tawbane adolaija hayengdi soidabiko hoi adudi yai ai thamlage tumningeba hoi good night good night asumna numit adu so hokre ayuki pung 8 tarakpa aduai ta tamphana ibungo karino handak nangna tawrakliba sibo ha nahan makhai tawdaba kaya ama tawrakliba se karigino nangna haibada aina yadaba nate thika tawradi yu thaktaba yade haiba leibro nasado loina sokpa tare ni nangbo yai farel nokmi tawraga ho ima nachana thaido ngarang khatani kadawrage kari ngarang tani kaina aidi ude he mit sibu udabro namaido khara ikaiba khangnasiko palem nungsibi to kadawrage taningde he adugi saru paunu ngaiba mahage kai pauno sel gidi hairakanuko selga amata laitre kayam yame nangna lokhiba sel dubo yum sida lupa ama phabu pusilakpa nate aduga karigi nungaiba pau adu baude haimandra ai tika tawbo to ani oza oirani haige tawbani tampa harauna kari aseng barani he nangna haridubu sengabo hoi moi tika tawbuda kem he kanaramdre aduga ima ai horendi namong nupi supura ani kaino nangna ngasi hariba mayam sibo ima yam nungaire nupi dudi kai lamdaino kai honariba yai farel tapna ima kem tawteda lawai nupi ne laik su tamhaude mama su laitre yam lairaba imungi machane lairaba imungi macha oiraga kaidawrage imana yai wa loire hojikti horen hekta puro ko asumna lai se yumnak sagai ole luhongbagi matam lepnare machan nupi luhongbagi sel puthoknabagi wahauda machan manaw adu khanari Robert na aidi selam talaite sel puthokpa ngamoi
ta chौna ngamni haiduna luhongsina yakhiba natro aidi babada pithokisi moi thok tok jana bana haibine manina yaima kaino nangna hairidubo taba yadre ichan namakak yawbasibu mimangda luhongdrabadi lekai mina ichin ipo anibu kai haina kidoino nang madu khangjiba karigino lekai na haina ra kai dorge lekai la ka puthok pigadro khangde ta so aidi ngam loi harisini adu da khangde nanaw nupi gi mama masa ngamde hai aduna matam kharadi leirurage nanaw bu waro bigano karino nang na hari dubo nang sel puthok traso ichan gi lohong masidi yawko lekai gi mina ichin inaw bu nuksina daba matkini yaima nang adu madi tawgono ta chaw ai khoi gi dilu hong mani som gina anaba kanana henge som da nungai raga amadi si badabani ko khara khanthabiyo ta chaw mani khol kalapna yaima karino nang nang asi tawri basibu karino yare nang chalo ichan gi damak mabung aina chawng lu hongani asamna Robert ningthi lembi gi lang da thureduna nupi mayum da laikre mabung ahal na sinduna laija amadi yai faril ki luhong ba haibadu suloikre luhong bagi deliba miyam so hanakre mapuroi ba changlakpa adu ubada famung da famduna lairambadagi hawgalaglaga mapuroi bagi makong sok na khurumjai aduga tapna haijarai yai mapoksimagi punsi asina loidri phawba nangi seba tawba ngamba oijage ko mapoksimagi natana mapok khuding phangba oijawo asi hairaga magi nungsibibu mathada nungsina konsenjai